Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. May isang nasalunat nga rabi ti kakabsat, madaydayaw ti Apo, tatang rabi, nagkakadwa tayo man ng kakabsat, dahi nga broadcast, Ilocano broadcast, iti aldaw iti web, iti rabi. Salamat ti Gundaway, ito ti Apo kada tayo kakabsat, nagbintas unay, ngayon tayo kakadwa, nagdaydayaw, agdangdangag, kanin tayo imutagtagan, nag-iti na balitungan nga sasaw ni Apo. Salamat tatang rabi. Agtuloy dito nga trabaho ti Apo. Manan kakabsat, sak ti pagayon kakabsat yun tangarabi, Brother Nardino Dumrique. Ket tiko angkor tayo kadwa ti tangarabi ni Brother Bernard. Brother Bernard. Amen. Agyaman tayo man na tangarabi nga impay ni Apo kada tayo. Brother Nardino, ket arat tayo man na iti Ilocano nga broadcast. Ket iti kayumyo itang rabi nga makatuayo iti maunag ti may sa oras, Brother Bernard, manipot pa ito'y panikitar lahat. Kaya sakbay nga tuloy tayo kat, mapantayo ang pangaro, ti panagkararag, dawat nga agrarag tayo. Mami nga man nakabali namin, katagyaman kami manan, iti Gundaway nga impahay mo kada kami amin, tapno iti nga Ilocano broadcast kat, maangay manan. Katagya, dawatan kuma iti patnubay iti Santong Espiritu na isuna ti umantabay kada kami sakbay nga maaramid da iti nga programa pang kata sa pila kuma dagiti gagayem kang kakabsat ni nga agbuy-buya kata tulungan isuda kuma nga ikanti napigsa nga internet connection tapno makaduam isuda nga unag ti may sa oras kata itultuloy da ti panagbuya kan panagdengeg
iti sasaom ket agyaman kami sa pila kumata aging gana malpas daytoy ket ipaay mo kada kami iti balay gid iti nga programa. Ket iti dawat ken kararagmi babaan tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Kagyaman tayo. Brother Nardino. Salamat tatang Rabi ta nakapagkakadwa ti tatang Rabi. Kaya tatakabsat kitaan tayo man nagiti nagom nagiti kabsat tayo di online o sanuda karagsak nga makadwa ti tatang Rabi. Tatang Rabi kadwa ti ni Tessie Aldefonso na yung bag Rabi tayo aming kabsat. Amen. Nagragsangan na kasama ni Brother Jet Batalya na yung bag Rabi kakabsat kasama king kakabsat. Amen. Ni Brother Rodenso de los Reyes kaya nakatanaw na imbag nga Rabi tayo aming gayam kakabsat. Amen. Amen. Kasama ni Brother Ronald Gamit Manansala from Hirona. Magandang gabi po. Pagpalain po tayo. Amen. Katimao din ni Sister Maridel Javier. Amen. Datati magpagana. Brother Bernard. Amen. Tuloy tayo nga ro, ti panagbasa, dagiti kablaw, dagiti kakabsat tayo, magbibuya itang Rabi Kata ni Brother Ruel Amistad, kung na imbag nga Rabi tayo kakabsat, matay tayo ti Apo. Gyaman kami tayo kan Sister Aya, kung na imbag nga Rabi So, gyaman tayo dagiti nga iti patulod ta. Kastamot ni Sister Martina Bumanglag, na imbag Arabi tayo amin kakabsat iti Apo. Kung na kastamot ni Sister Josie Valdez, kaya nang ipatulod mo, ti mensahe na imbag Arabi tayo amin kakabsat nga ayadon iti Apo. Kan kastamot ni Brother Benigno si Binoya, na imbag Arabi tayo amin kakabsat. Men, kagyaman kami dagiti nga mensahe yo, iti comment chatbox tayo ta mangipatpatulod kayo, kata ati mangmangted ti karit kada kami tanmo ating nga programa ket agtultuloy kami na iti patunay nga subsuportaran nyo dahil iti nga programa tayo. Kaya iti panagtultuloy tayo, pasa tayo manan kini brother. Salamat kabsat nga Bernard Velasco, tatang Rabi. Kaya tatang Rabi kabsat, da kayo nga ayat kami kabsat iti pamati, kan nagiti naayat nga tumulong kabsat na, nga i-share tayo, i-invite tayo, dagiti nga programa ni Apo, i-share ti gagayot tayo, kamagpo tayo. Tapniti kasta kabsat ke lalo pa nga lumawa iti pakadano na dati nga programa nga Ilocano. Babariti pa nag-like tayo nga ron, tinga naman nagtatayin, nag-share tayo, yung nag-subscribe tayo di FB tayo, di YouTube na. Kaya talaga nga limawa, doon hindi pa muspusan kakabsat, tapniti kasta makangag tayo ti sasao niya po isang dating platform ng Ilocano broadcast at ang Arabi ng nangruna ka ti Ilocano ana tayo ti tiwagas ti Dios kakabsat at ti kastakit magita tayo ti pagitan na kararagtagin niya po nga tultuloy ko man iti nga trabaho niya po. So salamat ti niya at ang Arabi sublik ni Brother Bernard at ang Arabi. Amen. Nakamute ka, Brother Bernard. Okay. Okay. Agyaman tayo manan, mapantayo man nga ro dito tampok dagitoy naaramid naangay nga maikadua nga anibersaryo iti Iglesia ti Dios ijay Lagilayan Isulan Sultan Kudarat. Ket iti nga anibersaryo ket nadaan pa iti may isang Arabi nga revival. Ket agyaman tayo daytoy buya tayo man nga ro iti tampok nga aramid ti Iglesia ti Dios ijay Sultan Kudarat.
Amen, nagyaman tayo dayta nga palaygi ti aramid ti Apo ijay sultan ko darat. Paypay sulaunay nga no ni Apo ko ti tumultulong ket awan makalapet ti panagpalaygi ti aramid ti Apo. Brother Nardino. Amen. Happy anniversary kakabsat kada kayta isulan sultan ko darat. Amen. Ya po mati mang parangay trabaho ita kakabsat. Kaya tatangarabi kabsat, intay mamut buyaan, di highlights mo tatangarabian ha. Idi dumteng ay katalupulo nga anniversary ti Church of God, ijay Santa Maria, Bulacan. Operator. Amen. Amen. Salamat tadi nabuya tayo kakabsat. Nagpintas nga nakita tayo. No kasano nga ni Apo ket nagparangay kada kita kakabsat. Takay nga taga-Bulacan kakabsat. Kadwa da kay gararag, nagtultuloy kay kuma, nagserbi, nagtalina dito pamati. Brother Bernard. Amen. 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 Kaya tayo pa nagtultuloy tayo nga ro, gagayam kan kakabsat ket mapantayuman nga mangaganda ti na isang sangayan nga akanta nga ipaid dagiti kakabsat tayo. Manipod pa ijay La Trinidad congregation ket paulo na ket likudak bagi sara ket token ka. Apan tayo mandenggan daytoy na inlangitan nga kansyon. Tawatan. Kinayadan ni presyo, ngening kinaliyaku, nayawawa na, itikinadang Yesu. Ikudak baging sarapin kawin ka, uray mataya, sikat matinala. Uray la kami kita, masarap ang token ka, di
kuda pagig sarapit tugin ka. Uray mataya sikat pagidala. Uray la kami kita masarap ang tugen ka. Di kuda pagig sarapit tugin ka. Daranatin ang ugas ng mumuri kararwa, di madulog ang ikaligitan niya. Kasulurikat na pusong inalisan na, yan pumapukaw sa rakit tugin ka. Pagig sarapit tugin ka. Uray mataya sikat magidala. Uray lakarin kita masarap ang tugin ka. Di mula pagig sarapit tugin ka. Awan kong diragsak mo na umay di ka trono, no awan kararwa mahiragmat mo. Ited yun gagken pigsa, urasan ng apuita, yan pumapukaw sa raking tugin ka. Kuda pagig sarapit tugin ka. Uray mataya sikat magidala. Uray lakamerita masarap ang tugin ka. Di kuda pagig sarapit tugin ka. Amen. Nagyaman tayo dayta nga kansyon nga nanggigan tayo nga impaay dagiti kakapsat tayo mali pala Trinidad Congregation. Brother Nardino? Amen. Salamat kabsat. May tuloy tayo at yung programa kabsat na. Tatangara di kabsat, mapantayo mo't kadagiti pakdaar, kadagiti sumaganat nga trabaho ti apon, masangwanan tayo, tatangara di kabsat. Into no December 15 hanggang ti 24, maddaan iti sangapulong nga aldaw nga prayer and fasting kabsat para iti convention tayo nga maangay kabsat. Kaya salamat kini Apo dagiti at panawon na kang tarigagay na nga makikadwa o rin nating congregation tayo kabsat, mali kayo makapaniti ili paniki. Kaya mabaling kayo anytime nga makikadwa kadagiti nga prayer and fasting. Kaya nangruna kabsat into the December 26 hanggang 30 isudayi matan orayon tayo kabsat na. Sila hindi lang kalman, hindi na palabas na Domingo. Dahil convention iti 2024, convention man na 2025, the Church of God, iti paligid kapsat lakaya subdivision. Amin da kayo, kapsat, maawis na kayo amin, o may kayo makita bunot, at nitikasta, inte sa grapon naging bentisyon ni Apo Diyos. At nung mapipigsa tayo, iti tayo panamati ng kuwana. Kaya iti aldaw, iti Lunes, kapsat na. Dahil kuha tayo dito, dahil online prayer meeting tayo, alas 8 tirabi. Kaya sampai kumato tumabuno tayo kabsat, makikadwa tayo na makipagkararag kini Apo. Amen, Brother Bernard? Amen. Nagyaman tayo dagita nga pakdaar nga raramit ti Apo ket sapay la kumalaglagipan tayo tatno makadwa tayo ditoy. Ket itar mga rabiga tagtultuloy tayo mapantayo man iti panagbasa man dagiti mensahe dagiti kakabsat tayo magbuybuya tang rabi ket mangipatpatulod da ijay chat box tayo. Kaya mangbasa tayo man-manan, dagiti mensahe da. Dawatan tayo dagiti kakabsat tayo, operator. Okay, ni Brother Lorfer, ni Sister Lorfer Fe de la Serna, na imbang rabi, kakabsat ko na. Kaya gyaman tayo data, stamot ni Meli Pabunan, na imbang rabi tayo aming kakabsat, madaydayaw ti Apo. Kaya gyaman tayo data, kastamot ni Nanay Elizabeth Dapon, manipod jay nambikwan, na imbang rabi tayo amin kakabsat, matay dayo ti Apo Diyos. Agyaman tayo dayta,
Kastamot ni Sister Lilian de la Cruz, manipod pa ijay parang congregation na yung pangrabi kakapsat, madaydayo ti Apo. Ayan, nagyaman tayo dayta. Kastamot ni Anor Rogelio, madaydayo ti Apo Jesus, tatangrabi. Amin. Amen. Kuna naman, na yung pangarabi kakapsat, kan gagayam, iti pamate. Kastamot, dagiti agyaman kami, dagiti nga mensahe yung ipatpatulod tayo. Ipatpatulod yung kada kami. Brother Nardino? Tuloy ti kakapsat, ni Mr. Ruwen Arcial, kadwali ti tagarabi, na magrabi ti kakapsat. Amen. Ken kastamot, dahil kakapsat tayo ni Mr. Aida Meneses, na magrabi ti amin kakapsat, ito tinagam na. Mr. Elinda Gaseta, na magrabi ti amin kakapsat, iti Apo Dios. Amen po. Amen. Tuloy tayo ni Brother Larry Kuyat is watching. Kakapsat na. Ken ni Brother Ano Rogelio, na magkita tayo. Amen. Mr. Annalisa Gaseta, amen. Natati, adati na kakapsat. Isang matata, Brother Bernard. Amen. Tangarod, Brother Nardino, ka mapantayo man, dagiti panagkablao, dagiti kakapsat tayo, nga damtang, dagiti panakasangay da, iti di birthday da. Kaya pantayo man, buyaan, dagiti kakapsat tayo, nga damtang, dagiti birthday da, nga napalabas. Nagyaman tayo, dagiti nga kakapsat tayo, nga damtang, dagiti panakasangay da, di napalabas nga laldaw. Nagyaman tayo, kinyapo tayo, suti mga iwan ka na kanyada. Kanyada. Kaya mapatay man kani Brother Nardino. Amen. Kakapsat, sakbay man pay kakapsat, nga sumurot tayo, di may kapat, nga parte dito nga programa. Denggan tayo man pay kakapsat, dahil napintas, kan nalabsot, nalabnos nga kanta, nga hindi manggan, nga ito nakadatay ni Sister Josea, live from Dumingag. Di title, di kantaan na, isut gayong tayo ni Jesus. Amen. Denggan tayo man, buyaan tayo mga kakapsat. Operator. Amen. Amen. Sorry po. Isut kayem tay ni Jesus, dinakam na dito. Basbaso tayo na banto, kwa na intay ngaro. Ket ikararagtay ko baso tayo aduda namaen nga eterna pakawan di
mamengka. Di tayo mamagtitulog, alilaw ken sulisod. Di natay bayan ni Jesus, ken kwa naintay ngaro. Awan gayem kasken kuana, ladingit po kawena. Di kapoy tayo amuna, ken kuana hintay alaw. Nulapit tayo ti Ada, awit ay nadagsenda. Di manuputay amuna, ken kwa nahintay ita. Nuyaw ken katumapay, ni Jesus ti kamangan. Itenang to si sarana, kal na di agsarday. Amen. Salamat dito nga kanta, Absat. Nga Josea, salamat ka dito nga indrop na yung mga kanta. Brother Bernard? Man. Kata tangrod gagayem kun kakabsat ka mapantayo nga ti kangrunaan nga ti aramid iti programa tayo. Isu iti panagdengeg iti sasaw ni Apo. Kata tangrabi awisat na kayo gagayem kun kakabsat nga patayo di dawatan mi dagiti panagdengeg yo kan iti na puspuso yo nga ket matignay dagiti puspuso yo dagiti nga mensahe nga ipaay dagiti kapsat tayo nga manipod nga maarami ang mga maaramat ti Apo ni Brother Boyet Miguel manipod pa ijay Recuerdo Nueva Ecija. Amen. Nimbag nga rabi tayo amin kakabsat, nagyaman tayo kini Apo. Iti kinaimbag na ti tumunggal may sa kanya tayo manan, tapno itangabiyang tirabi, iti Ilocano nga programa iti Apo, iti rabi ti Webes. Kaya tayo manan, tapno ti Apo tintayo ikan iti dayaw, ikan iti pateg, iti dating abiyang tirabi, bagin kadag iti sasauna, nga intay mga ganit ang abiyang itirabi. Tagyaman ak Brother Nardino kan Brother Bernard tangbiyang terabi giti duang angkor tayo ket tangbiyang terabi ket kahit kung mablaw dagiti amin nga kapsat tayo iti Luzon, Visayas ken Mindanao kasama ti kabangibang nga tao iti dito nga biyang terabi ket dingding kasama dagiti bisitas tayo ket timbang rabi tayo kapsat nga awan iti labas na. Katatabing tirabi din kabsat, kata agadal tayo ti sasaw ni Apo, tabing tirabi. Kati mapagadalan tayo ti Salmo, Kapitulo 139, versikulo 23, saging gana ti 24. Kasi ti kung kunay ti nasantuan nga surat,
Basa kiti kung kunana, usigenak o Diyos, kat amom ito'y pusok. Padasna ken amom dagiti pampanunot ko, kat kitam no adda kinadangges adalan kanyak, kat iturongnak iti dalan nagnanayon. Kaya taga dawat itumuy tulong ni Apo, kararagtay kapsat. Amami nga Diyos kaman nakabalin ti amin. Diyaman kami tatangabing ti rabi, ti mamanan na po ang gundaway kata kami. Tapno ti kastapo Diyos kat pagpibisyan mi manan na po, tinapit ti biyag. Ngay sa po ti taraon ti kararwami. Dawato mi Apo nga sikat itumulong. Iti teksto yung kam nabasa Apo nga sa ti pagibasaran. Ti kampagadalan kat dawato mi nga sikat ti ang kidapo ti lawag, babang ti aramato mga po Diyos ang sarita. Si Kapo Diyos tek sa king kwa na tapno may bitla na nanay dagiti kaya tamdot kabing dirabi. Ti kampanagtultuloy Apo, dawatin mo ti Spirit Santo, ngay suti mo na tatabing dirabi kabayatan na po Diyos ti kampanagadal dagiti napatig na sasaom. Inaga na po mga Isos, ay ti dawat ng kararagmi. Amen. Iti paulo ti pagadalan tangabing ti rabi at paulo ng bukod nga panagsukimat, iti imatang ti Diyos. Kaya kuna ti salmo nga iti nabasa, kaya kuna nakikwa, padasan na kan amom dagiti pampanunot ko, kuna niya po. Kat kita no adda dinadangges adalan kanyak, kat iturongnak iti dalan nagdanayon. Kat tinasanpan nga surat, nalawag nga ibagbaga na nga aday ti 60 kat 6 nga libro. Kat aday ti 39 nga daan nga tulag, kat adi 27 isumot iti baro nga tulag. Kat ti panggap ti tunggal libro nga nailanad ti Biblia, kat awan sa bali ajay may paay iti pagsayatan iti biyag iti may nga tao. O kasasad iti may nga tao, spiritual. Kastamot iti physical. Kat kinuna ni Apostol Pablo, dijay surat na, ijay Timoteo, kunana, ijay chapter 3, versikulo 16, hanggang 7, kat kinuna na dijay, ket iti kastoy kunana isu amin nga surat nga inpalting ti Dios isumot ti naimbag nga pakasursuruan, pakatibngaran, pakababalawan ken pakadalan ti kinalinteg. Tapno iti tao ti Dios nan anay kuma nga masursuruan nga naimbag iti isu amin nga aramid nga naimbag. Kat makita tayo kakabsat nga tayo iti panggap, iti sasao ti Apo. Masursuruan iti tao, iti suamin nga banag, nga kinasayaat. Ta iti Biblia, iti panggap na dito yaman sa bali, ajay iti biyag, iti may isang tao kat may simpa. Mapalintag, mapasayaat. Taday tayo iti panggap iti Diyos, iti tao nga pinarsuana iti rabaw iti daga. Iso nga tinasuatan nga surat kat napnapnuan iti karit, tapno ti kasta kat iti may nga tao, kat makita na dagiti kaimbagan nga banag iti panagbiag na. Iso nga kunana nga di Biblia kakwa jay Roma chapter 2 verse 4, lai sumayati kinaimbag iti Dios. Kunti kinamagayat na. So nga makita tayo kapsat nga ajay kinaimbag ti Diyos kunti kinamagayat na, kunana ginasunto niya surat, iso iti mangiturong iti tao iti panagbabawi. Iso nga iti may nga tao kat maamiris na lang, uno may mutat ni kan na lang nga nanay, iti kinaimbag iti Apo. Awan rason nga iti tao kat agserbi iti Dios, uno awaten na iti Dios. Tapay, ngamin awan met iti inawat tayo iti kiniapo, nga dakes amin nga inawat tayo kiniapo, kat nasayaat. Kakabsat. Anya dagijay, iti angin nga sagsagrapon tayo nga libre.
iti daga nga pagtaktak diran tayo nga libre. Dagiti iso amin nga pinarso iti Dios ti rabaw ti daga. Dagita ket inted iti Dios ti panggep na iti tao ket adda ti pangtaraon na ken mapasayat iti biag na physical. Isu nga iti maysa nga tao awan iti rason. Tapnoan na nga pagserbian iti Apo iti panagbiag na. Isu nga tatangabiyang tirabi ni King Solomon, ibagbagan na dito yung masapol nga utubon tayo, ti bagi tayo. Masapol nga kitaan tayo, na inya tayo, ti sangwanan iti Apo. Tangamin, kunana dito kita utubon na po, kita no adda ti kinadangges, nga dalan kanyak. Ket iturong na kuma iti dalan nga agnanayon. Kaya nga sawon ka iti Diyos, iso ti mangiwanwan. Ni Apo, iso na ti mangted, iti nasimpa, nga kasasad iti biag iti maysa nga tao. Apay, tangamin kakabsat ka iti Biblia iso ti mangmangted iti instruction iti biag iti tao tapno ti kasta iti tao ket mapasayat iti biag na iti nga lubong espiritual. So nga bagbaga na to iti bilin ti Dios ket masapul nga sukimaton tayo. Ti bagi tayo tapno kunana toy tapno han tayo nga maukom kung natin nasantan niya surat. So kung natin nasantan niya kasuratan, naglawag ibagbagana nga iti Diyos ket ibagbaga ti nasantan niya surat nga iti Biblia lang iti pakakitaan tayo. Iti bambanag nga pagsayatan iti biag iti maysa nga tao. Dumaminsan dagiti libro iti edukasyon. Adumad dagiti maited na nga pagsayatan iti edukasyon iti nga tao. Ngem no may papan iti na espiritualan iti nasantuan nga surat isulaang ti pakitaan tayo. So kunana di nasantuan nga surat ke sukimaten nyo iti bagbagiyo. Nagda kayo DJ puddo nga pamati. Kaya nga sawon, no masukimat tayo tibagbagi tayo, ipakpakita na dito, no ajay kasasaad tayo, no DJ tayo puddo nga pamati, nga panagsirbi kini Apo, uno awan. Tangamin tinasatuan niya kasuratan, iso iti mang pampanagnak, kuno may pakpakita, iti kasasaad tayo, no anya tayo di imatang ni Apo. Babahan ka nagiti sasauna. Ngayon tayo mangmangag, ngayon tayo mabasbasa, iso iti mangipakita, uno mga pangamatmat, no anya iti kasasad tayo espiritual, iti sangwanan, iti Apo. Apay, tangamin iti nasantuan niya kasurat, iso lang iti panguspusan iti Diyos, tapno ti kasta, ket makita tayo na anya tayo iti matang iti Apo. Ket anya dagiti nga pamuspusan ni Apo. Idi awan pa iti dito nga programa iti online broadcast. Iti aramid tayo di mapantay jay naduma-duma nga lugar, isusulinak, apan tayo ikasaba iti sasaw ni Apo. Nagidiyang nga maabutan, agyaman tayo kini Apo ta naangay iti dito nga programa. Iti online broadcast. Apay, ngamin kakabsat, no iti may nga tao ket lukatan na lang di cellphone na, agbiro, makatune in, kunana, ket masarakan na iti dito nga programa, mga ganan, iti napatag kasasaw ni Apo. Ket ijayan nga makita nan, no anya iti kasasad na iti sangwanan ni Apo. Isu agyaman tayo kini Apo Diyos nga dagiti iti maysa nga pumuspusan iti Apo, tapto ti kasta ket iti maysa nga tao ket makita na no anya iti kasasad na iti sangwanan iti Apo. So kung natin nasantan niya kasurat, kunana di 5:39 iti Juan, kunana sukimaten nyo dagiti sursurat ta agsipod ta pagarupen nyo nga adda kanya kadakwada iti biagyo nga agnanayon. So nga dito magbaga ni Juan 5:39 iti Juan. Sukimaten tayo dagiti sursurat. Isu nga iti panagbasa ti Biblia open para iti so amin. Yeah. Han nga may parit. No minsan nakaladladingit, adda dagiti pamati nga iparit na tegbasa ti Biblia.
Agilaan ka no manursuro iti dati kabaalan na ngagbasa iti Biblia. Pero bagbagati na santo niya surat nga masapol iti tao nga sukimaten tayo iti surat. Kisasaw ni Apo. Tapta ngamin dito'y madoktalan tayo iti kinapudno kun kunana ket maaddan tayo agnanayon. Nga iso ti mampampaneknek may papan kanya. Aji ti bagbagati Biblia. Ino iso ti may mampampaneknek may papan kanya. So agyaman tayo kini Apo Diyos nga addan tayo iti Biblia. Yeah. Dahil ti ket basahan tayo. Ay di kinapudno tapno ti kasta maamuan tayo na niya ipudno nga pagitan ni Apo. Iso nga agyaman tayo iti Dios nga iti Dios ket nagimbag kakabsat ken gagayem ita nga biang tirabi. Ni Apo Diyos ket ipakpakita na dagiti amin niya pamuspusan tapno ti kasta ket makita tayo na anya tayo ti sangawanan ni Apo. Ket aji bukod nga panagsukimat ayong sinasabing sarili ng pagsisiyasat o panagadal iti napateg nga sasaw ni Apo. Masapul tayo mo di kunada nga self-study tapno ti kasta ket ni Apo Diyos ket ipakita na kanya tayo dahil pudno nga dalan ngayon pa iti pagayatan na. Tamin ko na ti Biblia, nagdengdengeg tayo, nagbasbasa tayo ti Biblia, makita tayo no niya dahil pudno nga pagayatan ni Apo. Iso nga tinasanto niya surat, ay iti bagbagana nga masapong na sukimaten tayo iti nasanto niya kasuratan. Tangamin dahil iti pagayatan ni iti Apo. Anya pa iti makita tayo iti kabsat. Makita tayo kakabsat nga nalayang sukimat. Yeah. Ti Biblia ni Haring Solomon, adu dagiti napagadalan namat. Dagiti na dumaduma klaseng insekto napagadalan na. Dagiti amin nga tumatayab. Napagadalan na ito. Yeah. Adu mo dagiti tao na lalaing, mapagadalan dagiti na dumaduma klase nga banag iti rabaw ti daga. Ngem ni King Solomon nga nasirib anya iti nagbalin nga konklusyon niya iti kinasirib na kunana awan ti serbina dagiti amin niya banag ket ti kinunana agbuteng ka ti Dios ken salimutmutam dagiti bilbilin na tadaytoy iti pudno nga pagayatan iti Apo. Aji timbagana di Ecclesiastes di ba kabsat? Yeah? Di chapter 12 verse 13 aji timbagana riay. Masapol nga iti may nga tao agbuteng iti Dios. Ay iti kapipintasan nga masukimat iti tao ti Biblia tinasanto niya surat ka. Aji masukimat na no anya iti rebeng na nga ramiden iti biag na iti lubong. Ket ni King Solomon napaneknekan na di bukod na babaen ti sasao ti Apo ket kunana agbuteng tayo ti Dios ken salimutmutan dagiti bilbilin na iti dagop ken panggep iti so amin nga tao. Ay iti pagayatan ni Apo. Ket agyaman tayo kini Apo Dios nga nuampayan tayo nasirib iti material ngem agyaman tayo kini Apo Dios ta idimawat tayo kini Apo nakita tayo ti pudno nga dalan nagbalin tayo nga nasirib espiritual. Apay, tangamin kakabsat nakita tayo o natakwatan tayo iti pudno nga dalan ngagturong iti pagarian ni Apo. Doktalan tayo dahil balitok nga hanya matakaw, ay balitok nga hanga mapukaw, ay balitok nga agnanayon, nga dito iso iti mangawit kanya tayo, ijay ruangan iti langit, iti pagarian iti Apo. So nga dito kapsat iti natakwatan tayo, dito iti nasapulan tayo, babaw iti panagsuksukimat tayo, panang sukimat tayo, tibukod tayo nga bagay iti sangwanan ni Apo. Tangamin dati panawon nga iti ajay panunot tayo ket at tilaang rabaw ti daga. Nga magyaman tayo kini Apo Dios nga dimteng ti panawon, impakita na kanya tayo di pudno nga dalan, impakita na kanya tayo di pudno nga pagayatan ni Apo. Ket nalawagan ti panunot tayo, babaan kadagiti sasauna, nasukimat tayo ti bagbagi tayo, ket indalan na tayo ni Apo, tapno ti kasta makapagbabawi tayo. Ket ni Apo Dios ti pagsirsirbihan tayo. Hala nga siya, no kitagiti so amin, ngay mawat king kwa na. Iso nga dagiti agdingdingag, tatakabiyang tirabi, nga hampay ngay mawat kin ni Apo Dios ket karkaritin na tayo, babaan ka dagiti sasauna,
tapno ti kasta ket masukimat tayo met ti bagi tayo. Ket ni Apo Dios met iti aklunon tayo ken pagserbian tayo ti panagbiag tayo. Kasta iti napasamak nga naaramid kini King Solomon. Kakabsat. Amin nga banag ti rabaw ti daga kun naawan serbina ket masapul nga agbuten ka ti Dios ken salimot matam kadagiti bilbilin niya. Anya pa ti magita tayo dito kakabsat. Si kumatin tayo ti bagi tayo tatno ti kasta kunan toy sukimaten tayo iti bagi tayo nga narigta o napnuan iti tarigagay. Dahito iti masapul kakabsat. Amo yung kakabsat na jay napnuan iti tarigagay kaya nga sa una jay yung sa Tagalog yung nagnanais ka talaga, nagnanasa ka. Tarigagayam. Takamin kakabsat iti amin nga banag nga kayat tayo nga maumwa nga maala iti lubong. Halimbawa, di may nga banag nga kalkali kaguman tayo. Tapno gunudan tayo, anya ti masapul nga ramidin tayo. Tarigagayan tayo. Diba? Kung na di Tagalog ka, pag nasain natin, tarigagayan tayo. Kastamot kakabsat. Iso kano tarigagayan tayo nga biruken iti pagarian iti Apo, ipay ni Apo day tatako na ti Biblia, iti dumawat may kan. Iti agsapol kung na makabirok. Iso kano di may nga tao ket agbirbirok nga agtartarigagay nga agbirok, babaen ti panagsukimat na iti nasantuan nga sasaw ni Apo Dios ti mangidalan. Takamin ni Apo amuna da jirik na tayo. Amuna di tarigagay di puso tayo. Nagbirbirok tayo iti pudno nga pagaytan iti Apo. So nga adun dagiti kakabsat ti nadumado mga lugar iti paset iti Pilipinas nga talaga nga ni Apo Dios ket nagaramid ti puso da ket nagtarigagay da ket hangot impaidam ni Apo di tarigagay da apay. Takamin na minsan babaen ti panagdagda ada di da balod ti hanga gusto nga pamate. Ada di da balod ti hanga gusto nga panagsirbe. Ngem babaen ti tarigagay di riknada nga masarakan da iti pudno nga panagsirbe, babaen ti panagsuksukimat da iti nasan nga kasurat hanga impaidam ni Apo. Impakita na. Indalan na. Babaen ka dagiti anak ti Apo Dios tapno ti kasta ket malukatan da di jay kunada nga Babilonia. O di pan nakabalod iti na dumaduma nga hanya gusto nga pamati. So nga salamat kini Apo Dios nga dagiti aramidin ti Dios. Basta no ti may nga takot addaan ti tarigagay nga pudno di riknana ket ni Apo Dios ipakita na uno iturong na iti may nga tao nga masapulan dagiti pudno nga panagdayaw king kuana. So nga kakabsat agyaman ti kini Apo Dios nga adun dagiti madamdamag tayo nga kakabsat nga nagbalegi ti biagda nga na espiritual apay takamin ti kakabsat ti panagtik da di panagbiagda nalukatan da ijay hanya pudno nga panagserbe ket tatan ket adda da pudno nga panagserbe iso nga madaydayaw ni Apo ajay ti agbaling nga resulta nga makita tayo iti may nga tao nga agsuksukimat iti bukod nga bagi babaen iti sasao iti Apo Dios ket ni Apo Dios ay tarigagay tayo ket ipaay na. Anya pa kakabsat ti makita tayo ditoy. Ket kuna ti Biblia sukimaten tayo iti bagbagi tayo kunana tapnohan tayo nga maukom. Adi bagbagyat tayo nga maukom. Kunana DJ may una Korinto ngem no sukimaten tayo iti bagbagi tayo santay kumaamaukom. Taday iti nadakamat ni Apostol Pablo, iti nasantuan niya surat, di Korinto, tangamin dumteng ti panahon kakabsat, nga sumango tayo di sangwanan ni Apo. Dumteng ti panahon nga sumango tayo amin di sangwanan ni Apo. Awan iti makalisi. Madi tayo makaliklik kakabsat. Iso nga habang dati terabaw ti daga, mangmagan tayo pa iti sasaw ni Apo, at dapat iti pumuspusan, ipakpakita na kanya tayo ni Apo Diyos na jay pudno nga pagayatan na, dahito iti panahon kakabsat nga
nga sukimaton tayo ti bagbagi tayo ta ngamin dumteng ti panawon adda ti panakaukom. Ukuman na iti amin nga tao. Ket kuna ti nasamot niya kasurat awan ti makapaglisi. Ket iti dayta nga panawon, ket iti dayta nga aldaw nga ibagbaga ti nasamot niya kasurat, ket iti amin to nga tao ket maurnong. Di ba? Kuna di chapter 25 iti Matthew, maurnong. Kuna di Biblia ket dagijay kaldeng, iyapan niya po di makannawa, ajay makannigid. O dagijay karniro, iyapan niya po di makannawan. Yeah. Adan to ti kwata, adan to ti panagsisina. Ijay ukuman ni Apo, adan to ti panaglalasin. Ilasin nanto ni Apo, dagijay kaldeng, ilasin nanto ni Apo, dagijay karniro. O. Iso nga tatanga panawon, no kalding tayo kakabsat, so kimatin tayo tibagi tayo. Tatta ti panawon, tapno ti kasta, tapno agbalin tayo ng karniro. Tangamin, no itong tungkwa tayo, dumtung ti panawon, agbabawi tayo ito, naudin. Isang wanan ni Apo, tatta ti panakakukume. Iso nga itang panawon, ay ti remedyo, ng ipapay ni Apo. Iso nga dati kasto nga programa, iti online broadcast kina dumaduma pa sa kasaba tapno ti kasta ket may sagana tayo ti kararwati ti sangwanan ni Apo. May sagana tayo dagiti bagbagi tayo. May sagana tayo no anya tayo ti sangwanan ni Apo. No karniro tayo nga tao, no kalding tayo nga kakabsat. Yeah. Ngum no kalding tayo pay kas kun natin nasanto niya kasurat, adda ti remedyo ti nagbalik ang karniro anya awatem ni Apo. Agbabawi ka ti basol mo. Yeah. Pagpakumbaba ka kini Apo, no kapay mawat kini Apo. Aji ti remedyo kapamuspusan, tapno ti kasta dumteng tuman, iti papatay, iti dayto nga lubong, dumteng to ti panao ko, may bagatayin to nga madadya tayo tumakannawan. Tapay, tangamin inawat tayo ni Apo, ti panagbiag tayo. So nga tatakabing tirabing kakabsat, bagbagati na sa nga kasurat, nga masapol nga utubon tayo, uno suka, uno o iti sangwanan ni Apo. So nga nagpinda sa ating text dito, ito yung tinabasa. Di ba kabsat? Kung nanak ka, usigenak o Diyos, ket amwom ti puso. Di ba? Kung ba kabsat? Usigenak o Diyos, ket amwom ti puso. Kung na po. Ket padasan na. Padasan na, kung na po. Ket amwom dagiti pampanunot ko. So nga tabing terabi ka, anya ta day pampanunot tayo tabing terabi. Ano nga tayo pampanunot tayo babanti sa sasaw ni Apo. Ngayon tayo mangmagan. Ano nga tayo panunot tayo tabing terabi. Pagserbyan tayo nga tang ni Apo, uno saan? Awat tayo nga tang ni Apo, uno saan? Amoy ka absat iti biyaga pagdarikmat lang, pagbit lang. Ado dagiti mabalbalitan tayo nga pumuspusay, iti na dumaduma klase nga panakapusay, iti biyag. Hantayam mo. Apay, ngamin tibiyag tayo, hantay gam. Hantay ngayong galot, iti kasad tayo. Isuwan ko ng tinasato niya kasurat nga, kung nanapo ka, padasnak, kan amom, dagiti pampanunot ko. Kat kitam, nagda, dinadanggas, adalan kanya. Ay, kung nanapo. Kat, iturong nak, itidalan, nagnanayon. So nga, kakabsat, itakabing tirabi, kat ni Apo Diyos, mangmangtid kanya tayo iti palagip, uno pakdaar, kada tayo. Apay, ngamin, ayatong natin ni Apo kakabsat. Diba? Ayatong nga ni Apo. Kung na nga rin, kurinto ko ka, haan nga na mayamay iti Apo, kadagiti karkarina. Nukid di, kung na ni Apo Diyos kat, urorahin na ti tao nga agbabawi. Yeah? Ni Apo Diyos kat, hanga na mayamay, agur-uray. Agur-uray, nga kang kanayon. Kasalon kakabsat na, no, dumtang ka di panahon nga, maudi iti amin na awanan. Awanan ti pamuspusan. Iso nga habang napigsa tayo pa, habang manggantay pa ti sasaw ni Apo, at dapat ti masapul nga maaramid tayo nga pamuspusan. Kat agpasya tayo kung agpasya tayo. Magpasya tayo, sabi sa Tagalog. Sabi ko dun sa awit na magpasya ka kung saan ka pupunta. Diba? Magpasya tayo kung saan tayo pupunta. Huwag nating pagwalang bahala. Hantay nga itong tungkod ay rigat, kentuok. Kakabsat nga agnanayon.
Narigat na jay. Iso nga ni Apo Diyos ket agur-uray. So nga kabsat itakabeng tirabi ket tapnohan tayo nga maukom, masapul nga ni Apo Diyos ket kitaan tayo, sukimatin tayo. Iti bagbagi tayo. Anya pa iti makita tayo iti kabsat. Ket kung natin nasarto niya kasurat, numaminsan iti Diablo at talaeng, ya. Mabaling alilaw na tayo, di ba? Tangamin, no kitaan tayo di punganay ke ti Diablo ket nangalilaw nalilaw na ni Eva, di ba? Oh, nalilaw na. Mabaling nga ti Diablo ket mangalilaw mo. Mabaling ako nang lagay doon, damot ti pamati. Yung kakabsat sukimatin tayo nga nananay. No di pamati tayo ket pudno. No di pamati tayo nga talaga ket pamati nga makayayo iti sangwanan ni Apo. Muy kabsat ti Diablo na laing. Ang baling agay-ayam di kapanunutan. Ayam-ayamon di panunut tayo. Nung kakabsat, laglagipon tayo, iti Diyos ket ayayatin na tayo. Kahit di na kayat nga ni Apo ket apuko tayo. Diba? So kung nanakali John 3:16, takas sa launa iti panagayat ti Diyos ti lubong. Intid na tenak nga bugbugtong, awan sa bali ni Apo tayo Jesu Kristo. Tapno, ti sinuman na mamatiking kwa na, kung nanaan na mapukaw, nukit di maddan, ti biyag nagnanayo. So nga, itabing tirabi, kakapsat ka, sapay lakumat, iti sasaw ni Apo. Ket kitaan tayo, dagiti bagbagi tayo, tapno ti kasta, ket antay babawi bandang udi. Kitaan dito bagbagi tayo, tapno antay babawi bandang udi. At iti baga ni King Solomon, utubom Apo, iti daldalan ko. Tapno ti kasta, ket kitaam no ti no dati di kinadangkes iti panagbiag ko ket alwan iti dalan nga agnanayon. So nga tangabing tirabi kakabsat ken gagayem nga ampay nga imawat kini Apo. Antayo bareng-barengen iti sasaw ti Apo. Antay bareng-barengen iti sasaw ni Apo. No imbaga ni Apo nga adda impyerno pudno tayo kakabsat. No imbaga ni Apo nga dati langit pudno tayo kakabsat. Antay nga rabrabaken ajag na nayon nga dusa. Tito pa'y biyag tilubong no minsan no addan ti na dumaduma nga rigat, sakit. Di ba kakabsat nagtuok? O di ba? Nagtuok, di ba? O di lalong diag na nayon nga tuok di impyerno. Awang patinggana. Kung natin Biblia ket no uray kayat mo ti matay hanggang matay. Uray kayat mo tagpakamatay, madi ka mo matay. Tagnanayon nga tuok. Anong ti kabaliktaran niya ginayon nga tuok. Agi di mawat kini Apo ti kabaliktaran naman agnanayon nga ragko. Agnanayon nga ragsak. Ya, igi pagarian ni Apo. So nga salamat kini Apo at tabing tirabi nga nagiyang pengay mawat kini Apo nga naka-tune in at tabing tirabi ay eto na rin ni Apo. Kitaan tayo bagbagi tayo. So kimaton tayo bagbagi tayo no adda tayo pudno nga panagserbe. Kuno ampay ni Apo Diyos sa guro-uray kada tayo. Kada gani kaapsatan nga nakabiro kan iti pudno nga panagserbe. Ket agtultuloy mo ti panagsuksuki matay nga nanay. Iti bagbagi tayo. Tapno ti kasta ket kang kanayon nga ibagbagi tayo ket nalinteg di sangwanan ni Apo. Nasimpang hang kanayon di sangwanan ni Apo. Ket agtultuloy tayo agserbe ken ni Apo ingana tungbal biag nga dinalaan ni Apo ti bulod tayo nga biag nga impabulod natin tumunggal may sa kanya tayo. So salamat ken Apo tabing tirabi kadagiti sasauna nga naiburay. Ket sapay lakumat ni Apo Diyos ti timulong kada tayo tapno ti kasta ket dagiti hampay mawat ket ni Apo Diyos ti awaten da kada tayo met ni mawat ken ni Apo ket paparangay tayo kang kanayon ti biag tayo nga espiritualan. So daytoy kapsat ti nagadalan tayo ket ni
Nimbag nga rabi tayo amin kakapsat. Titayin ka lagi ti Anchor tayo, ti platform, tangabi yung tirabi, kini Brother Nardino, kini Brother Bernard. Man, agyaman tayo, dahil tang sasao ti Apo, nga nanggagantay kayo tang rabi, kat pud mo launay, at agyaman tayo, kat karit na ito, kagayam, kan kakapsat, nakasapulan kat dati bukod nga panagsukimat, iti matang iti Diyos. Masapul makita tayo, at nga tanga pagpagi tayo, kat bibiyag nga na ima, iti matang ti Diyos. Kapnuhang nga madusa ito no dumteng iti panawon nga agsubli ti Apo. Katagyaman tayo dayta nga mensahe nga impahay ni Brother Boy iti tagarapi. Kat pati apan tayo ti panaglepas tayo ti ngaramit kat dawararag tayo panagsara tayo ti programa tayo. Mami nga man nakabalin, nagyaman kami manen iti impahay mo kada kami dahiti palaygi iti aramid nga Ilocano broadcast tagarapi kat na kasabamanen iti sasawom ket sapay la kuma daytoy nga sao nga nanggan itang rabi ket natignay iti puspuso dagiti gagayem mi kakapsat mi nga nagpuya nagdengeg daytoy nga programa ket sapay la kuma ket daytoy ke makita ta kuma iti bagbagida ket makita ta nga masaw kasapulan nga naima iti matang ti Dios ket nagyamang kami dagiti napigsang internet nga connection nga impaay mo itang rabi ket nalpas manan dahil nga programa mi at sapay la kuma kat agiti pa'y sumarsaro ng aldaw kat patuloy na kami nga tulungan kami. Ato iti dawat ken kararag mi ken pasalamat babaan iti nagan ni Apo na Hesus. Amen. Amen. Salamat po sa agyaman tayo man dagiti kakabsat tayo nga nagbuya katarbi kat ito nga aglipas ti programa tayo ito Ilocano nga broadcast nga mauawagan ti dalan ti kinasanto. Ket sapay la kumati sumaro nga Webes ket makaduada kayo manan daytoy nga programa. Agyaman tayo dagiti gayem tayo nga kakapsat tayo at naman ay napukaw ti connection ni Brother Nardino ket agyaman tayo nakadua tayo suna. Ken dagiti kadua tayo nga operator, agyaman tayo mo dagiti pamuspusan da tapno may tultuloy dagiti nga programa. Amen. At tagarudan ket agpakada kami kagayem kan kakapsat na imbag nga rabay tayo. Amen. Bye-bye.